rahmatnya, karena di dalam khatamat Al-Quran inna nazala rahmatan fi khatmil Quran, sehingga sesaat temene rahmatnya Allah itu turun medhun wonten ing majlis-majlis khatamat Al-Quran. Ya. Dan insyaallah ini majlis yang mustajab. Bulan yang puasa, di bulan yang mulia, di bulan pilihan Allah. Jadi kita semuanya hadir di majlis khataman Al-Quran, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Man khatama Al-Quran abdu, man khatama al-abdul Quran, shalla alaihi inda khatmihi sittuna alfi malakin." Di mana setiap seseorang itu menghatamkan Al-Quran, di mana ada majlis khataman Al-Quran, insyaallah itu Allah mengutus 60.000 malaikat hadir di majlis khataman Al-Quran. Satu riwayat mengatakan menjaluki ngapura, ya. Yang hadir itu semuanya dijaluki ngapura ketemu malaikat. Malaikat terus istighfar semuanya. Yang hadir ya Allah, mungkin panjenengan paling ngapura ya Allah. Allahumma amin. Satu sisi mulai mengatakan, kalau seperti akan malaikat mengamini doa khatmil Quran. Ya Allah, apa yang menjadi hajat-hajat pun sing hadir, mungkin sedaya pun paling ijabah. Amin. Hajat dunia, hajat akhirat, sedaya pun bilakan ijabah. Allah. Amin. Man khatamal Quran, falahu da'watun mustajabah. Sapa sing majlis khataman Al-Quran, maka doanya mustajab. Dan satu lagi adalah apa? La yastami'u mala'un wa yu'minu ba'duhum wa yu'minu ba'duhum illa Allah. Menawi kita kumpul mati pengkaji Nabi kados dalu menika, siji wong sing donga sing liyane ngamini doanya, maka illa Allah, tidak ada alasan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala mengijabahi doa kula panjenengan sadaya. Amin. Lillahi wa syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kulli niyya salih. Barakatihim wa qarabatihim wa salihi da'watihim wa likulli niyya salih istajiru ala maqsudana ya arhamar rahimin. Ya Allah, wa ala kulli niyatin niyatin dunya wa ala niyatil akhirah wa salamatina wa salamatikum ya arhamar rahimin. Bi barakati hadhihi syahr Ramadan wa bi barakati fi hadhihi majlis wa bi barakati fi hadhihi majlis hadirul Quran. Lahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا ناعمين حمدا شاكرين حمدا ذاكرين حمدا كثيرا طيبا مباركا حمدا يوافي نعمك في مسجدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك ووجهك الكريم وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنى على نفسك. ولك الحمد قبل رضا ولك الحمد بعد رضا ولك الحمد اذا رضيت عنا دائما ابدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما وملك الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك موجبة رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم وغنيمة من كل بر والفوز بالجنة ورحمتك الحساب. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على الصراط الغراء والطريقة البيضاء. اللهم افتحنا عليك أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب السلامة. اللهم عافنا من كل ضرر وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولكم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم وإن العفو فقد يا كريم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة خلق القرآن الرحيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. وفقنا يا كريم وفقنا يا رحيم. واغفر لنا ذنوبنا بحقك وكرمك يا أكرم الأكرم ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة خلق القرآن واكرمنا بكرامة خلق القرآن وشرفنا بشرافة خلق القرآن والبسنا بخدمة خلق القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وعافنا من كل ما يحزننا وعذاب الآخرة بحرمة خلق القرآن وارحم جميع أمتنا بحرمة خلق القرآن. اللهم اجعل القرآن في الدنيا
قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وإلى النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء. صلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تركناه لروح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح أولاده وأزواجه وذريته وآل والده وجميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين وجميع من سلسلة جماعة القرآن وجميع اللهم شهد في هذه القرية للكافرين وجميع اللهم من تعبير يا أرحم الراحمين وفي المسجد القرآن كلهم يا أرحم الراحمين وجميع الله أهل الجماعة وأهل الصلاة وأهل الجريان وأهل العمل في هذه المسجد آمين كلهم وجميع الله يا الله وجميع أرواحنا وأهلنا يا أرحم الراحمين وجميع أرواح أهلنا وجماعتنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وجميع يا أرحم الراحمين يا أرواح الجماعة وآله آله يا رب هذا يا جماعة كلهم يا الله من المسلمين والمؤمنين والمؤمنات لهم ورحمة الله وفضله اللهم اجعل قبورهم وتنوير يوم القيامة ولا تجعل قبورهم ولا الكفر اللهم ارحمهم بالقرآن رحمة واسعة واغفر لهم مغفرة يا اللهم ببركة هذه المجلس ببركة هذه المجلس ببركة هذه الشهر رمضان ببركة هذه يا الله يا الله يا الله هذه يا رحمة استجب وعلا يا الله استجب مقصودنا يا الله استجب حاجتنا يا الله يا ارحم الراحمين استجب حاجتنا يا الله استجب حاجتنا يا الله استجب حاجتنا يا الله استجب حاجتنا آمين آمين آمين. تقبل منا العالمين وآمين صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا أولادنا وذريتنا وتأمين وحيدنا من أهل الخير وأهل الخير وأهل القرآن وأهل الكريمة وأهل السنة والجماعة والسلامة في دين حقنا وعافية في الدنيا حقنا والصحة ظاهرة من آمين يا أرحم الراحمين ووفقنا ووفقناهم ووفقنا أولادهم يا الله ووفقنا وإياهم يا رب من بلاء الزمان من شر الزمان يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل هذه المسجد يا الله هذه المسجد يا الله آمين يا رب العالمين يا رب ربنا تقبل منا وصيامنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحه. آمين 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 دعواهم فيها سبحانك اللهم تحياتهم فيها سلام وآخرهم الحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم
atur kalau wau sampun pembukaan ya. Sampun salam, sampun napa ngajak-ngajak raos syukur datang Allah. Nggih raos alhamdulillah syukurillah datang Allah. Nggih kita ugi sampun sholawat datang Kanjeng Nabi nggih. Sebab napa-napa nek wonten majelis niku kedah wonten sholawate. Terus awal-awal di awal pertemuan kedah napa sholawat niku kedah dipun aturaken nggih. Setelah pujian ada sholawat. Insyaallah majelisipun barokah Allahumma amin. Dan ngapunten bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kelajengaken atur kala wau Mas Yanto selaku pranata acara wau nari pinten menit pinten no? Pinten jam. Biasanipun nek poso-poso niku ngalap cekap. Terus biasanya kultum biasanipun ya. Wis 7 menit bar wis. Soalnya acara intine sampun ya. Terus acara khataman nuzul Quran donga niku pun insyaallah pun intine pun ngoten niku. Terus niki wonten napa acara mauidhah atau acara nggih napa atur saking kawula niki pinangka menyempurnakan majelis insyaallah. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah kita niki di akhir-akhir Ramadan niki namun tinggal beberapa hari nggih. Masyaallah mboten kraos. Pun minggu terakhir niki tinggal beberapa hari Ramadan pun badhe ninggalaken kita sedaya. Ketemu tahun ngarep. Iki nek ketemu. Nek ketemu. Nah niki nggih. Soalnya kathah sing ceritane tahun wingi tesih lenggah kados jenengan niki kita. Ya mriko-mriko majelis iki tesih omong-omongan tesih nggih nderek majelis napa khataman Quran tesih nderek nuzulul Quran. Tapi tahun niki pun mboten wonten. Nah, seperti itu. Nggih, namun tetunggu datang Allah, mudah-mudahan Ramadan tahun ini merupakan Ramadan terbaik datang kita sedaya ya. Amin. Insyaallah dosa-dosa kita sedaya dipun lebur datang Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Sebab intine daripada Ramadan niku napa nggih nglebur dosa nggih. Walaupun fadilah keutamaannya sangat kathah sangat. Nek Ramadan niku jelas to napa ibadah niku gampang sedayanipun. Ganjaran-ganjaran niku dipen tikelaken wis Gusti Allah obral ning ganjaran. Tapi inti daripada Ramadan niki Allah memberikan Ramadan datang kita niki napa? Yang terpenting adalah kita itu minta diberi oleh Allah maghfirah ampunan saking Gusti Allah. Nah niku nek diapura Gusti Allah pun niku rahmatnya Allah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmatnya Allah dekat dengan orang-orang yang sae. Yang diterima oleh Allah semuanya insyaallah dapat rahmatnya Allah niki. Sebab tujuan di puasa ini napa? Nek jenengan delok hadis-hadis dari awal pun diwaos dateng para kiai kan, man shoma ramadan imanan wa ihtisaban napa ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Intinya napa? Diapura dosa-dosa sing sampun diyen. Wonten hadis sing man qoma ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niku diapura meleh jaluk diapura muga-muga diapura. Ana meneh sin man shola man qoma napa Lailatul Qadri napa imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nah niki. Terus niki napa monggo nggih Ramadan niki tinggal beberapa hari niki support Allah. Motivasi datang Allah banyak fadilah keutamaannya tinggal beberapa hari. Yang terakhir motivasi saking kita sedaya adalah apa? Kita ini diberikan oleh Allah di akhir-akhir Ramadan, di akhir 10 hari terakhir niki hari-hari ganjil berupa malam Lailatul Qadar. Niki nggih niki. Insyaallah kita dapat semuanya muga-muga nggih. 10 hari pertama angsar rahmatipun Allah. 10 hari kedua dapat maghfirah saking Allah. 10 hari ketiga dapat apa? Pembebasan dari api neraka. Dan insya Allah setelah Ramadan ini kita tercatat dari golongan orang-orang yang la'allakum tattaqun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nggih. Wangsul kalian masalah nggih. Syahri Ramadan niku adalah napa? Bulan Ramadan ada Syahrul Quran nggih. Niki majlis Al-Qur'an, majlis khataman Al-Qur'an. Majlis-majlis kados mengkaten nonton khataman Al-Qur'an kados mengkaten niki napa? Pun tradisi niki bukan hanya tradisi tapi ini adalah ajaran Rasulullah.
Sampai hadis ingkang awal kula sebutaken kalau saking Rasulullah bahwa ketika ada hataman Al-Qur'an sampai Allah mengutus 60.000 malaikat untuk mengamini doa khatmil Qur'an. Itu karena apa? Karena saking besarnya fadilah, keutamaan, kemuliaan di dalam hataman Al-Qur'an. Bahkan itu dilanjutkan oleh generasi para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek panjenengan pernah mireng ingkang naminipun nggih Abdullah bin Mas'ud nggih. Beliau adalah siapa? Sahabatnya Rasulullah yang dari kecil menjadi pelayan Rasulullah, menjadi ajudannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Al-Qur'an itu kalau dia lantunkan oleh Abdullah bin Mas'ud, maka Rasulullah ngendikaken apabila panjenengan niku pengen apa wahai sahabat-sahabatku nek kepen ngerti turune Al-Qur'an, wunine Al-Qur'an munine yang pertama kali turun yaitulah bacaannya adalah bacaannya Abdullah bin Mas'ud. Nah itu. Karena setiap ayat turun beliau tuh tahun ngertos asbabun nuzulnya seperti itu, masalahnya tahu nih Abdullah bin Mas'ud karena saking dekatnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau Abdullah bin Mas'ud setiap hataman Al-Qur'an setelah Rasulullah menika sampun dipun pun sedo niki, setiap ada hataman Al-Qur'an beliau itu mengumpulkan para sahabat-sahabatnya, mengumpulkan datang keluarga-keluarganya. Diadakan majlis hataman Quran, beliau membaca Al-Quran hatam, beliau menghatami kados dalu menika, lajeng para sahabatnya, para keluarganya apa? Mereka mengamini doa khatmil Quran. Nah, karena ini fadilahnya seperti itu, gede deh. Niki. Setelah itu ada tasyakuran kecil-kecilan, makan-makan seperti itu. Nggih, ngoten niku. Nggih untuk makan-makan mboten niku nggih. Ada sedaya hataman niku kudu ora nggih. Terus jalo nggih. Hataman jenenge hataman tasyakuran nggih. Berkatan. Roti siji iki nggih. Tapi nggih pun alhamdulillah nggih. Niki. Niki nggih. Begitu juga yang dipun laksanakan datang sidin. Kecuali Abdullah bin Asif ana sinten sahabat yang namanya Ibnu Abbas. Ibnu Abbas juga seperti itu. Ibnu Abbas itu adalah sahabat yang didoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai ditempelkan dadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau itu diberikan ya Allah yang paling paham tentang takwil Al-Qur'an, tentang penafsiran Al-Qur'an adalah Ibnu Abbas. Dan dodong cah ciri-ciri kok bayi-bayi niki ono mesti dongane niki. Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu takwil. Seperti itu. Ya Allah pahamkanlah ya Abdullah bin Abbas ya. Dan pahamkanlah dia untuk apa? Penafsiran pentakwil dalam Al-Qur'an, penafsiran dan sebagainya seperti itu, keilmuan Al-Qur'an. Nah niki Abdullah bin Abbas terus berkata, ya, kalau Abdullah bin Abbas malah goleki ketika ada hataman Quran, wahai sahabat-sahabatku, keluargaku, sapa sing do hatam Quran, jangan sampai orang ngabari aku. Aku bakal teko ning omahmu, aku bakal hadir di majlismu. Dan aku akan mengamini hatamat Al-Qur'an. Nah niku ya. Sebab man khatamal Qur'an falahu da'watan mustajabah. Doanya mandi niku insyaallah. Niku Al-Qur'an. Pramila monggo nggih, Al-Qur'an iki jadikan datang kita sedaya niki masyaallah nggih. Niki karena tidak ada nggih kalamullah Rabbi yang paling mulia di antara semua kalam-kalamnya yang ada di dunia ini. Tak terkecuali adalah yang paling mulia adalah kalamullah, yaitu Al-Qur'an. Itu Al-Qur'an. Insyaallah kita niku napa nek ati panjenengan niku resik, nggih. Jenenge maca Al-Qur'an niku enggak akan pernah kenyang, enggak akan pernah puas, enggak akan pernah berhenti. Enggak akan pernah napa? Niki, enggak akan pernah sing jenenge napa? Mesti anane kurang dan kurang, nggih. Enggak akan pernah wareg. Dalam artian kepengin terus maca Al-Qur'an. Karena mahabbah datang Al-Qur'an. Nek atine panjenengan resik. Utsman bin Affan ngendikaken lau tahurat kalamuna, lau tahurat qulubuna lamma sabiat min kalamillah. Lamun atine panjenengan iku do resik-resik, maka kalian iku mboten bakal napa? Bakal puas, enggak akan bakal kenyang, enggak akan bakal napa? Kesel. Yang namanya dengan membaca Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an inilah sarana insyaallah wasilah daripada kula panjenengan sami dekat datang Allah Subhanahu wa taala. Karena mboten wonten umate Kanjeng Nabi, mboten wonten hambane Gusti Allah, serak karo Gusti Allah nggih.
dikasih Gusti Allah, bahkan menjadi wali-wali dari walinya Allah, tak terkecuali amalannya adalah membaca Al-Qur'an. Ya macam-macam wali itu wiridnya nggih atau sing dadi wali karena kekhusuannya beliau itu berwirid, kekhusuannya karena dia banyak membaca sholawatnya, kekhusuan karena dia banyak melaksanakan sholatnya, ibadahnya, amalannya, istiqomah sehingga menjadi karomah. Tapi tak akan terlepas yang namanya dengan amalan membaca Al-Qur'an. Wonten Imam madhab namanipun Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal niku nate ketemu Gusti Allah niku ping 90 songo. Tapi lek ketemu ning dalam mimpinya. Niki Imam Ahmad bin Hambal karena memang ulama besar. Mimpinya ketemu Gusti Allah. Ana jenengan mimpinya ketemu sinten? Paling ketemu ya paling mungkin rada api-api ketemu Israel niku ya. Biasanya ketemu napa wedhus apa ketemu napa? Ulo ya kadang-kadang seperti itu. Kadang-kadang ketemu ya dioyak-oyak wong karena utangnya dan lunas ya. Seperti itu ya. Karena terbayang seperti itu, akhir punya masalah ukeh seperti itu ya. Nah niku. Nah, niku Imam Ahmad bin Hambal niku napa? Kepengen ya Allah punya azam datang Allah, ya Allah kula kepengen ya Allah ngimpi yang ke-100 kalinya ya Allah. Andaikan yang ke-100 kali niki napa? Kula badhe tangel datang jenengan ya Allah. Ada sesuatu yang badhe kula tanyakan ya Allah. Maka oleh Allah akhirnya dikabulkan ngimpi Imam Ahmad bin Hambal. Ketika bermimpi datang ketemu Allah, artinya apa? Wahai Ahmad bin Hambal, ngoten ya Allah, bima taqarrabbal mutaqarribu habba ilaika ya Rabb. Ya Allah kalau badhe tangel ya Allah kekasihmu, orang-orang yang menjadi kekasihmu, orang yang dekat denganmu ya Allah, bahkan mereka menjadi wali-walimu, mereka itu bisa menjadi walimu itu amalannya pun apa ya Allah, gitu loh, seperti itu. Maka Allah pun menjawab bitilawatil Quran ya Ahmad, dengan membaca Al-Quran ya Ahmad, mereka itu dekat denganku ya Ahmad karena lantaran sababiahnya, karena dia itu membaca Al-Quran. Niki bifahmin au bihuri fahmin ya Allah, paham napa kedah boten paham napa kedah paham ya Allah. Maka Allah pun menjawab bifahmin au bihuri fahmin ya Ahmad, paham enggak paham, karena umatnya Nabi Muhammad membaca Al-Quran dengan tekun, maka dia akan dekat dengan Gusti Allah. Nah niki nggih. Dados mboten kudu paham, Pak. Kadang ada pemikiran kadang-kadang apa gunane maca Quran ra paham? Apa gunane maca Quran ra maca artine dan sebagainya, seperti pemahaman-pemahaman seperti niki mboten nggih. Ganjaranipun membaca Al-Quran apa? Karena setiap hurufipun diganjar oleh Allah niku apa? Ganjarannya adalah per huruf. Nggih. Tadi man Quran harfan falahu hasanatan. Sapa sing maca Quran sak huruf maka satu kebaikan. Wal hasanatu bi asyi amsalihha, dan satu kebaikan akan dilipat gandakan oleh Allah 10 kali lipat. La aqulu alif lam mim harfan. Nggih, Rasulullah ngendikaken alif lam mim mboten sak huruf niku, tapi alif lam mim niku 3 huruf. Niku 3 huruf. Makanya kalimat bismillahirrahmanirrahim pinten huruf niku Bu? 19 huruf dikalikan 10 ngoten mawon nggih. Nah. Pramila monggo lek sisa khatam Al-Qur'an kados berkaten masyaallah sisa khatam Al-Qur'an. Al-Qur'an niku Imam Syafi'i niku napa sampun pernah menghitung nggih. Berapa jumlah alifnya, berapa jumlah baknya, berapa jumlah napa sampai detil nggih. Sampai jumlah apa taknya, saknya berapa hurufnya itu. Imam Syafi'i. Nah jangan kon ngitung sak anu mawon nggih. Sak surat mawon lah coba. Surat Yasin kira-kira alifnya ono pira? Muhammad. Bae ono pira nggih. Itu Imam Syafi'i paham betul seperti itu. Sampai beliau menghitung jumlah daripada huruf Al-Qur'an ya sekitar 1.027.000. Niku Al-Qur'an jumlah anu hurufnya seperti itu. Nggih. Itu Imam Syafi'i luar biasa. Dulu belum ada komputer nggih. Belum ada kalkulator. Niku sakit ngitung ya masyaallah seperti itu nggih. Nah niku. Nggih. Dados intinipun nek panjenengan sedaya niku kepengin cerak Gusti Allah, amalanipun nggih menika napa istiqomah nganipun maos Al-Qur'an. Nah niki nggih.
Sebab Al-Qur'an itu termasuk napa nek jenengan niku nek Nabi Musa alaihissalam niku napa kalamullah, disebut kalamullah. Nabi Musa itu saged omong-omongan kali Gusti Allah. Begitu pula panjenengan dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad, boten usah khawatir. Panjenengan iso omong-omongan kali Gusti Allah melalui yaitu sarana yaitu membaca Al-Qur'an. May yatakallama ma'allah falyaqra'ul Qur'an. Sapa sing kepengin omong-omong karo Gusti Allah, mongko maca Al-Qur'an. Nah niki nggih. Nek kepengin omong karo Gusti Allah, maca Qur'an iku omongan Gusti Allah nggih. Niki omongan Allah. Dadi Al-Qur'an iku masyaallah luar biasa nggih. Pramila monggo hadirkan di rumah-rumah jenengan Al-Qur'an nggih. Jangan sampai ten omahe jenengan mboten nonton Al-Qur'an. Karena perintahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Nawiru buyutakum bis-shalah wa qiraatil Qur'an." Sinarono ben omahmu padang, bentuk padang nggih. Sinarono omahmu kabeh niku ngapa? Dengan apa? Dengan salat dan dengan membaca Al-Qur'an. Pramila nek salat-salat sunnah niku afdolnya ten omah, Pak nggih. Afdolnya. Nek tesih sempat salat ten omah, qobliyah, ba'diyah niku nggih afdolnya ten omah. Nek ten masjid iki afdhalé napa? Salat tahiyatul masjid. Senan jelas salat duha, salat tahajud, ba'diyah, qobliyah, surat meneh apa hajat. Semua salat-salat sunnah niku afdhalnya dilakukan di rumah. Walaupun salat sunnah qobliyah subuh juga di rumah ya. Niku afdhalnya, tapi kadang-kadang napa? Karena gak sempat di rumah nanti tidak telat dan sebagainya, karena khawatir pramila dilakoni ten masjid nggih saya mawon ngoten nggih. Itu menunjukkan apa? Ben omahe napa disinari kalih salat. Begitu pula dengan Al-Qur'an. Monggo nek kepengin omahe niku paduang, sing manggon niku napa legawa, sing manggon niku akeh berkah sedayanipun, omahe barokah, omahe dienggo maca Al-Qur'an. Sebab inna hadzal baiti yaqra'ul Qur'an, endi omah sing jerone diwacana Al-Qur'an, maka hadratul malaikah, maka akan didatangi diturunkan oleh Allah, yaitu adalah tentara-tentaranya Allah yang berupa malaikat. Di situ wanazalat alaihimus sakinah, menurunkan kebahagiaan di rumah itu. Wa khasyat amur rahmah, ngesoi rahmatnya Allah, disoi penghuni rumahnya, seperti itu, Pak. Nggih. Wa tankabat ain tankab'an husyayatin. Bila mana rumahnya ada energi negatif, stres seperti itu ya. Wonten hawa-hawa sing mboten sae omahipun, akeh demite, akeh setane nggih. Nang omah mung padu mawon bojone misale nggih. Anaknya diatur wangel, anaknya kok setan kadang-kadang. Waktu si wong tua kadang dongarane, wes arek sapa ya? Kadang-kadang. Ngati-ngati Pak nek anu ya nek ngendikan kalih putrane nek nesu sak nesu-nesune nek iso ngati-ati nggih. Nggih. Kok anak anake sapa kok setan kowe misale. Kok kelakuane bejijat betul niku nggih. Pun sak nesu-nesune apa meneh ibu ngati-ati Bu, sak omong-omonge niku nek jenengan ngati-ati nek omongan nggih. Niku insyaallah nek omongan niku diamin malaikat niku tumus ten putra jenengan nggih. Bahaya niku. Pak dongae wis tumbuk truk tenan. Apa nek donga sing paling mandiri ibu nggih. Dadi doanya ibu dibandingkan dengan 70 wali niku napa? Isih mandi napa? Doane ibu. 70 wali dikumpulkan satu ibu ini. Doa datang Allah nggih, seperti itu. Maka doa yang dikabulkan adalah doanya si ibu. Karena doa umi ala waladid, doanya ibu terhadap anak itu seperti doanya Rasulullah terhadap umatipun, seperti itu. Pernah ada cerita guys, ten Mekah riko nggih. Jenengan ngertos Imam Sudes. Imam Sudes itu dadi suarane sing apik dadi imam masjid ten Mekah niku lho. Nate ten Mekah, Bu. Nggih, mugi-mugi nggih sedayanipun paring gampang sedaya ziarah ten Mekah Madinah nggih. Amin Allahumma amin insyaallah nggih. Paringi gampil insyaallah. Imam Sudes niku Imam Masjidil Haram sing suarane masyaallah, nek sing do makmum niku do terenyuh do nangis masyaallah nggih. Begitu alimnya beliau ketika masa-masa waktu kecil. Sudes niku napa? Niku nate bapake Sudes niku nggih wong terhormat ulama. Ketika beliau itu menjamu tamu, ngundang tamu kuatah, syekh-syekh niku dateng ngomahipun. Ketika napa niku pun dijamu makanan ya, makanan Arab ya ono nasi biryani, nasi kebuli, wak unta nggih. Wis macam-macam ya niku. Ayam panggang macam-macam ten niki ten napa? Ten meja pun gede. Sudah disiapkan tua apa tamu-tamu niku pun siap kena apa kondahar. Jenenge cah cilik melayu-melayu biasa to, melayu-melayu niku.
Wah, akhirnya melayu-melayu Imam Sudes. Nah niku taplake niki ngoten niki Pak, taplake. Ditarik duet tiba kabeh. Temumplak kabeh. Kira-kira jenengan nesu mboten Bu nek sing ngono. Pripun perasaane jenengan? Kira-kira leng muring pripun? Tapi ibu-ibu Sudes niki napa Imam Sudes? Karena mereka adalah ibu yang sholihah. Ya Allah Sudes, ya Allah. Wes kowe ya Allah dadi anak ya Allah. Ya Masya Allah luar biasa wes Sudes. Tak dongake Sudes ya Allah, kowe sesuk dadi imam Masjidil Haram. Are nesu tenan. Len nesu ngoten niku, Bu. Tenanan niku len nesu tenan, tapi nek doa ya sesuk tak dongake dadi imam Masjidil Haram. Tapi berjalannya waktu 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun, 15, 20 tahun kemudian Imam Sudes berperan menjadi orang yang alim, masuk tes dan sebagainya. Karena imam di Masjidil Haram itu setara apa? Menjadi imam Masjidil Haram itu nggak gampang. Harus dites, perlu keilmuannya, perlu apa jenenge? Perlu suaranya, kefasihannya Al-Qur'annya, ya. Bahkan apa? Di situ itu digaji dengan gaji yang besar. Karena menjadi imam Masjidil Haram itu setara dengan kedudukan menjadi menteri seperti itu. Nah itu ya, maka gak lama kemudian Imam Sudes terpilih menjadi imam Masjidil Haram. Itu apa? Berkah daripada doa si ibu. Nah niku ya. Nah niku pramila monggo Ibu. Insyaallah niku nek doa ke anak insyaallah sing napa nggih temenan tumusten ati tutungane napa illallah insyaallah nggih. Dados omah sing diwacana Al-Qur'an terjurune insyaallah wattasang ala ahlihi. Sing manggon niku diparingi longgar atine, ora gampang ngamukan, ora gampang lesu. Nek di masalah diparingi gampang. Niku wattasang ala ahlihi. Wa qalla khairuhu nggih. Wa qalla syarruhu. Sekedik sekali kejelekannya nggih insyaallah. Wa katsura khairuhu, dan insyaallah akan kathah sangat kebaikannya. Di mana ada rumah dibacakan Al-Qur'an, di situ ada keberkahan, kebaikan di rumah itu insyaallah. Insyaallah yang masuk tempat itu, rumah itu dipun paringi selamat. Sing metu saka omah itu diparingi selamat, berkah daripada Al-Qur'an. Nah niki nggih. Pramila monggo ajarkan Al-Qur'an datang anak-anak kita semuanya nggih. Jangan sampai panjenengan gadah putra sampai nggak bisa membaca Al-Qur'an. Masya Allah, kerugian, rugi banget ya. Nek putra jenengan sakit maca Qur'an dengan fasih, pahalanya nanti akan apa? Itu otomatis akan mengalir datang tiang sepuhipun. Nah niku nggih Pak. Jangan sampai nggak punya. Nek boten jenengan boten sakit didik sing datang putra kiyambak, maka napa? Didik putra niku napa? Dititipkan ke ustadz, dititipkan ke kiai, nggih. Dititipkan tempat-tempat ngaji, ya. Begitu pula Rasulullah SAW mengajarkan. Rasulullah pun sibuk macam-macam, ya. Beliau pun nggak bisa mengajarkan cucu beliau Hasan Husain, nggak bisa mengajarkan secara langsung, nggak bisa. Maka beliau mengajarkan, dia titipkan, ya. Mulane kiai-kiai ini kudu bener tingali, Kiai Lirboyo, Kiai Mundi Kendal, terus kiai-kiai Mundi Kerapyak. Mereka apa mboten diajar kiambak, tapi anak-anak mereka dia apa dititipkan ke pondok-pondok lain seperti itu. Begitu juga Rasulullah mengajarkan seperti itu ya. Rasulullah mengajarkan. Maka Hasan Husain dititipkan yaitu dengan apa? Ahlul Quran yang namanya Zaid bin Sabit. Zaid itu ada dua, Zaid bin Sabit Ahlul Quran dan Zaid bin Haritsah ahli faraid. Maka dititipkanlah apa? Hasan Husain untuk diajarkan kepada apa? Zaid bin Sabit. Maka Zaid itu mengatakannya Rasulullah, kula niku namung sahabatin jenengan, apakah pantas saya mengajarkan kepada cucu jenengan ya Rasulullah? Padahal jenengan lebih pantas untuk mengajarkan cucu jenengan. Maka Rasulullah pun mengatakan apa? Boten Sabit ya iki tak titipke kowe tulung ajarono seperti itu ya. Maka diajarilah putranipun putunipun Nabi Muhammad itu diajar oleh Zaid bin Sabit. Rasulullah mengajarkan ketika sudah Fatihah selesai, dia pun ngarohke datang Zaid bin Sabit. Wahai Zaid bin Sabit, iki putuku ngaji iki kira-kira wis lancar apa urung? Fatihah rampung napa dereng? Niku Rasulullah ngarohke. Nek panjenengan sok ngarohke mboten Pak Bu? Kadang-kadang guru ngaji napa? Nek guru ngaji ya mau ngaji kadang marah dipasrahke barang kadang-kadang. Terus mangkat karemu ora mangkat karemu. Ya nek iso dipasrahke seperti itu ya. Terus dia apa dikarohke ngaji anakku wis piye tekan endi ya, perkembangannya piye. Rasulullah ngajarkan seperti itu. Setelah mereka itu khatam oleh Rasulullah SAW,
Rasulullah menghadiahi guru ngajinya dengan apa? Dengan beberapa onta dan juga dengan beberapa sodako. Diberi hadiah seperti itu Rasulullah. Ya, dikei hadiah. Nek panjenengan guru-guru ngaji ini sok dikei hadiah mboten nggih nek kira. Kadang-kadang guru ngaji niku masyaallah nggih, yen panen nrimo kadang-kadang mboten patek diperhatikan nggih. Nek guru bahasa Inggris, guru biologi, guru sing umum niku diperhatikan. Lese di napa? Direwangi, bayar direwangi seperti itu. Niki Pak, pembelajaran anak masya Allah perhatian terhadap guru ngaji nggih. Nanti niki nih jam sejarah niku napa? Wonten namanipun niki napa? Syekh Muhammad Bakir. Syekh Muhammad Bakir niku napa? Niku punya murid daripada dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang namanipun Imam Ja'far Shadiq. Putranipun Imam Ahmad Ja'far Shadiq niku napa? Dititipke oleh Imam Ahmad Bakir, Syekh Bakir ya. Syekh Muhammad Bakir. Maka ketika khatam Al-Qur'an dilatih di pelajar Al-Qur'an, sudah selesai khatamnya, selesai Al-Qur'annya sampai khatam, maka apa? Karena saking senengnya Imam Ja'far Shadiq memberi hadiah datang Syekh Muhammad Bakir, napa niku Pak hadiah napa Pak? 120 unta. 120 unta. Niku memang ada sejarah teman-teman niku ya. Niku padha karo motor Beat 120. Wah itu. Saiki guru ngaji mau motor Beat siji 4 tahun lunas. Masyaallah kan. Niku nggih. Niku monggo Pak nggih. Berarti kalau ngajar iki monggo perhatian datang guru-guru ngaji insyaallah diperhatikan nggih. Lakatan nggih walaupun tepo-tepo seperti itu nggih. Sebagai insyaallah nanti putranipun barokah insyaallah. Allahumma amin. Wis pirang menit iki moyo. Nggih sekedhik mulih ya. Terus nggih panjenengan omahe panjenengan monggo nggih dingi maca Quran. Terutama putra-putra jenengan niki nenggo diajari maca Quran, jangan sampai nggak bisa baca Quran nggih. Karena Al-Qur'an yang dibaca, Al-Qur'an yang dekat dengan panjenengan sedaya niki insyaallah napa banyak kemanfaatan daripada Al-Qur'an niki insyaallah nggih. Dadi Quran niku napa bermanfaat, berfadilah, punya keutamaan siji napa? Keutamaanipun niku dia itu datang tiang ingkang belajar dan mengajar Al-Qur'an. Sing belajar untuk keutamaan, sing ngajari untuk keutamakan. Hadisnya napa? Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Rasulullah ngendikaken saapi-apike sira nggih menika wong sing belajar dan mengajarkan Al-Qur'an. Nah niki nek panjenengan saapi-apike wong wis luar biasa dipuji oleh Rasulullah. Saapi-apike di antara kalian. Nah iku wong sing belajar lan ngajari Al-Qur'an. Ya niku. Pramila ana Syekh nggih. Syekh Yasin Al-Fadani ngerti Syekh Yasin Al-Fadani. Syekh Yasin Al-Fadani Mekah niku napa? Beliau niku napa? Musnadul alam. Dia itu ada orang alim yang punya sanad keilmuan sampai musnadul alam, punya keilmuannya sanadnya seluruh dunia menika. Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani. Beliau niku kalau ngaji di Mekah niku napa? Yang ngaji itu para ulama-ulama besar, ulama-ulama di daerah negara-negaranya itu udah ngaji dengan beliau, bukan hanya wong umum, tapi yang ngaji itu kiai-kiai besar, niku ngaji dengan beliau. Suatu saat beliau pun apa? Niku ditanya oleh muridnya, ternyata apa? Setelah habis asar niku beliau ini apa? Ulama besar, tapi setiap batu asar itu beliau pulang ke rumah, TPA. Sampai muridnya datang Syekh Fadani, ya Syekh. Napa mboten tidak ke Masjidil Haram mawon, di sana sudah banyak menunggu para kiai-kiai, para ulama yang badhe ngaji dengan jenengan ya Syekh. Terus yen matur dateng sinten ngendika dateng muridipun, wahai muridku, ketahuilah bahwa saya itu kepengen mengamalkan daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengatakan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar dan mengajar Al-Qur'an. Dan aku niku Syekh Al-Fadani mau kepengen apa? Dadi pengajar Al-Qur'an. Ben disebut dadi napa golongan hadis niku wau saapi-api di antara kalian. Niki sampai sepertinya ya. Ya gede tapi gelem mulang TPA. Ten ngomah niku mulang alif ba ta sa. Ya seperti itu. Ya mulang terus jemaah sing do ngaji seperti itu, nggih.
Jadi kayak guru-guru biasa atau desa-desa niku nggih, seperti itu. Sampai kepengin apa? Menjadi bagian daripada ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti itu. Ya, belajar ada fadilah keutamanya, yang ngajar juga banyak fadilah keutamaanipun. Kaping kalipun apa Al-Qur'an niku punya fadilah keutamaanipun kagem sinten? Yaitu kagem tiyang ingkang gelem napa? Ngapalaken. Sing iso ngapalaken. Ya niki. Dadi tiyang sing gelem ngapalaken Al-Qur'an, masyaallah ya niki. Fadilah utamane gede dadi hamalatul Qur'an, masyaallah. Dadi wong sing gelem ngapalaken Al-Qur'an, nggih, man qara'al Qur'an wa hafadhah atau man qara'al Qur'an wa hafadhah. Sapa sing gelem maca Qur'an lan ngapalke Al-Qur'an, nggih niki. Maka apa? Dia akan punya kedudukan yang tinggi. Maka dia akan kedudukan apa? Adkhalahullahu jannah. Maka orang yang menghafal Al-Qur'an niku akan dimasukkan oleh Allah dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa syafa'atahu napa? Bi asyri amsalihha. Bi asyri ahluhu. Dia akan apa? Dapat keutamaan napa? Bisa memberikan syafaat datang keluarganya, datang sahabatipun, datang koncone, datang jamaahipun. Jumlahnya cacai 10. Qadis tajabundar. Sing napa orang 10 niku napa? Wis dientuk nas itu masuk neraka nggih. Nggih, masuk neraka kalau dia punya iman, tapi masuk neraka bisa dientas, bisa diselamatkan gara-gara apa? Fadilah atau syafaatipun para penghafal Al-Qur'an. Nah niku. Dadi nek hafal Qur'an insyaallah napa? Ya insyaallah iso nyelametke 10 tiang, Pak, nggih. Niku sing napa? Sing maune ten swarga, masuk neraka niku iso diangkat masuk swarga, nggih. Niku nek hafal Al-Qur'an. Niki insyaallah nggih, niki insyaallah. Mboten namung niku insyaallah napa? Orang yang hafal Al-Qur'an nggih, wong tuwane niku napa? Nanti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Orang yang hafal Al-Qur'an maka wong tuane pun akan diberikan mahkota nggih. Mahkota kehormatan, bahkan akan diberikan pakaian kehormatan. Nanti ketika dibangkitkan dalam kuburnya, nanti ketika di yaumul qiyamah, bukan daripada golongan nabi, bukan golongan daripada orang yang jihad, bukan daripada golongan orang yang sedekah, bukan dari golongan para rasul ya, seperti itu. Tapi mempunyai kedudukan yang derajat yang tinggi nanti di yaumul qiyamah. Sampai do tanggal. Itu sinten itu, begitu mulianya, pakai mahkota, pakai baju kehormatan. Maka malaikat pun menjawab, itu adalah apa? Itu adalah orang tua yang ketika di dunianya punya anak yang hafal Al-Qur'an. Kepengen apa boten, Bu? Kasam, insyaallah nggih, ndonga panjenengan insyaallah nggih. Mulai dari sekarang mungkin nggih seperti itu. Yang penting mahabbah dulu datang Al-Qur'an, seneng kali Al-Qur'an, modal seneng insyaallah nggih. Modal seneng hadir di majelis Al-Qur'an, modal seneng kali Al-Qur'an niku insyaallah nggih. Lajeng napa? Modal meneh napa? Kalian donga Gusti Allah, ya Allah, di antara keluarga saya ya Allah, mungkin anak saya, putu saya, cucu saya, buyut saya ya Allah, mudah-mudahan ada yang hafal Al-Qur'an. Insyaallah dicenengan, insyaallah Allahumma amin. Nggih, niku fadilah. Dan fadilah keutamaan nomor 3 adalah napa? Quran niku punya fadilah yaitu saking tiyang ingkang gelem napa? Gelem delok Al-Qur'an. Niku delok mawon mandeng niku untuk ganjaran Pak Bu ya. Al-Qur'an dipandang, Al-Qur'an didelok niku napa? Mempunyai fadilah keutamaan dapat pahala delok Al-Qur'an. Dereng diwaca mawon panjenengan tiliki delok buka terus deloki panjenengan didelok. Niku pun entuk ganjaran. Sebab ada 3 hal sing jenengan pandang niku dapat pahala. Nomor 1 napa? Memandang Al-Qur'an. Nomor kali pun apa? Memandang apa? Memandang laut. Jenengan ningali laut itu ganjaran ya. Karena dengan itu panjenengan sakit napa? Masya Allah, laut begitu gedenya seperti itu. Nggih. Terus kalau laut sebesar itu, nggih, terus indahnya seperti itu, bagaimana dengan penciptanya seperti itu nggih. Kaya ngapa gedene sing penciptane. Kalau begitu ya Allah, laut begitu banyak airnya seperti itu. Nek nawu nek ngesat piye carane. Itu jadi syukur panjenengan ya Allah. Seperti itu nggih. Begitu luas, begitu indah, banyak kekayaan di dalam laut dan sebagainya nggih. Wonten tambang, wonten minyak, wonten iwake dan sebagainya kekayaannya. Masya Allah seperti itu. Itu jadi syukur. Nomor 3 adalah memandang orang
orang tua. Nek wong tua mandangi panjenengan, mandangi wong tua jenengan iku ganjaran. Nggih. Mulane mulai saking mriki mengke nek wong tuane iki lagi turun mah pandangi suwi niku. Wis saya bagus kok saya elek. Terus dilalai nganu, wong tuane nglilir. Masa delok kowe, weh dipadeng wong anake. Le, kowe bar ngaji soal ndi to le tambah gendeng. Tapi itu ganjaran guys, insyaallah guys. Niku sing delok ganjaran, nggih. Lalu selanjutnya sekawan adalah adabnya, yang mempunyai adab. Orang yang punya adab terhadap Al-Quran insyaallah diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih. Termasuk la yamassu ilal mutahharun. Quran itu perlu adab, nggih. Perlu adab. Sebab menyentuh Al-Quran itu napa? Nek iso usahakan dalam keadaan suci, nggih. Lebih afdal suci, kecuali nek panjenengan niku nek apa ndemok Al-Quran atau nggawa Al-Quran sing napa dalam keadaan suci tapi sebenarnya mboten hadas besar ya. Panjenengan nek ana tafsir ana tulisane apa artine mboten napa nggih. Tapi kalau Quran murni namanya mushaf itu kudu dalam keadaan berwudu. Itu siji punya adab. Syukur madhep ngulon, itu adab, nggih. Adab. Terus termasuk adabnya daripada Al-Quran apa? Ketika menerima Al-Quran misalnya muqaddaman dan sebagainya. Adum muqaddaman ya biasanya pun. Biasanya orang sing adum. Kira-kira niku jenengan niku le nampani piye? Paling ngoten iki, nampani ngoten iki. Temen iku diterangkan adabnya Al-Quran iso melebihi daripada adabnya napa? Ketika seorang bupati menerima ketika upacara 17 Agustus, seorang bupati niku menerima bendera merah putihnya. Niku kita linggo napa katek bupatine? Nek bupatine niku linggo niku nampa apa paskibraka ya. Paskibraka pas anu nika, terus mungkin benderane teh bupatine ta biasanipun ngoten nika. Terus mungkin kira-kira bupatine le nampa niku linggo napa ngadeg? Nek le nampa linggo tak kira viral masuk video nih ya. Lah kira-kira gendera kalih Quran mulya pundi? Makanya adabnya ada ketika menerima Al-Quran pramila ngadeg dalam keadaan ngadeg, ditampa ngadeg, cepet-cepet ngadeg langsung nampi Al-Quran dengan tawadhu seperti itu. Nggih. Terus tabassum itu termasuk adalah adabnya juga ternyata apa? Membaca Al-Quran jangan sampai nopo, Pak. Jangan sampai kata-kata biasanya ngoten to, maca Quran diwaca niku le buka niku kadang-kadang napa? Wedo niku lho. Nah. Kadang-kadang simbah-simbah niku ora dangel. Simbah-simbah niku Qur'ane kadang-kadang wis 3 tahun, 4 tahun, 10 tahun kadang-kadang. Bahkan simbah-simbah 7 tahun niku Qur'ane zaman napa ijab biyen niku, pas kawin. Ora pernah diganti seperti itu. Angel dibuka, akhirnya wedo seperti itu. Enggak boleh itu adabnya seperti itu nggih. Kira-kira nek Mas Yanto niku kira-kira idune terus ditleteng jenengan niku nesu mboten? Nah, Al-Qur'an kalih rain jenengan niku mulya pundi ya. Nah, itu yang raine jenengan mawon mboten napa jenengan marah mulai jenengan merasa napa dihina. Apalagi Al-Qur'an lebih mulia seperti itu ya, enggak boleh ya. Maka adabnya pun dengan apa? Jangan sampai pakai itu seperti itu ya. Nah, niku ya. Itu Al-Qur'an, harus perlu adab ya. Makanya ada cerita niku napa? Ketika ahli maksiat yang luar biasa, ahli fasik, mereka itu ahli mabuk-mabukan ya. Ketika tersadar dari mabuknya, suatu saat mereka berjalan di suatu waktu tempat itu loh. Ternyata di tengah dalan niku napa? Nemu suwean Al-Qur'an, Pak. Niku biasanya napa? Sok kadang-kadang sok nggo buntel bakwan po tempe po bakmi ngoten lho. Lah niku masyaallah Al-Qur'an tengah dalan niku akhirnya napa? Maka dia ambil di Al-Qur'an niku suwean niku, ketika diambil Al-Qur'an niku napa? Maka dibawa pulang. Wah, ini Al-Qur'an masyaallah, diberi minyak wangi, akhirnya pun dibersihkan, ditaruh di tempat sing resik di atas lemari seperti itu. Tak lama kemudian napa, Pak? Ternyata napa? Allah memberikan hidayah datang pemabuk niku wau nggih. Sehingga ketika mati, ketika akhir meninggal dunia, dia apa menjadi orang yang soleh, menjadi orang yang napa? Yang dekat dengan Allah, sehingga meninggal pun insyaallah husnul khotimah seperti itu ya. Maka ketika itu ada ulama bermimpi gumun gitu loh. Kenapa si fulan bin fulan ini ahli maksiat, tapi amalannya apa kok bisa di akhir kematiannya dia menjadi orang baik dan husnul khotimah. Maka oleh Allah pun diberikan apa? Ini firasat impen ini kenapa? Karena dia orang tersebut apa? Ketika waktu di akhir meninggal dunianya ketemu Al-Qur'an niku tendalani ku wau.
dihormati, akhirnya pun apa dibersihkan, diberi minyak wangi karena memuliakan Al-Qur'an, memuliakan kalamullah Rabbi, maka tiada lain Allah ketika memuliakan Al-Qur'an kalamnya, Allah pun akan memuliakan orang tersebut dunia dan akhirat. Nah, seperti itu Pak nggih. Dadi insyaallah nopo sing mulyake Quran insyaallah babagan rugi insyaallah nggih. Panjenengan sedaya enggak usah khawatir. Panjenengan interaksi kali Al-Qur'an. Kadang-kadang nopo Quran iku nak wah ngentek-entek waktu kerja aku banyak. Gaweanku kowe rampung maca Quran wah. Iki siji rampung kon maca Quran, kon ngamalke akeh maca Quran. Wah, kapan nih rampung gitu loh. Masalah kurang rampung kon maca Quran seperti itu. Padahal apa? Perintahnya para ulama dan sebagainya enggak usah khawatir. Kullama zata hizbi minal Quran zatahu minal barakah. Semakin panjenengan iku akeh interaksi kali Quran, semakin panjenengan iku maca Quran saya akeh, maka akan semakin berkah waktu ingkang panjenengan punyai seperti itu. Maka waktunya akan semakin berkah, jenengan enggak usah khawatir. Dalam garis bawahnya apa? Pekerjaan yang waktunya itu seharusnya itu 3 jam baru selesai, karena panjenengan itu banyak membaca Al-Qur'annya, Allah memberi kemudahan pekerjaan itu selesai dalam waktu 1 jam karena barokah. Seperti itu. Jadi nggak usah khawatir ya, karena Al-Qur'an panjenengan nggak akan selesai masalahnya. Jadi sempatkan untuk Al-Qur'an, jangan mencari waktu sempat untuk Al-Qur'an. Ya. Boleh kesempatan apa? Waktu nenek sempat lagi maca Quran, tapi sempatkanlah diri panjenengan maos Al-Qur'an. Ya, seperti itu nggih. Insyaallah ngoten niku insyaallah badhe mulya panjenengan insyaallah. Nggih. Terus iki wae keutamaanipun pun kathah nggih, siji sing maca, sing mulang, sing diulang, sing belajar, sing ngulang, terus napa mau? Terus termasukipun sing napa niku, sing ndelok Al-Qur'an, sing ngapalke Al-Qur'an, termasuk sing maca nggih. Sing maca Al-Qur'an iku napa? Nah niki sing kulino maca Al-Qur'an insyaallah napa? Mangkoral apa niku? Dadi napa? Sinten sing maca Al-Qur'an, Iqra'ul Qur'an. Iki hadise Rasulullah ngendikaken Iqra'ul Qur'an, maca sira Al-Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Maca sira Al-Qur'an. Insyaallah Qur'an niku ten dina kiamat badhe dadi syafaat bagi tiyang-tiyang ingkang maca Al-Qur'an. Percaya napa mboten nek ora dadi syafaat? Percaya nggih? Maka tendungan niku kula ndonga wau niku wau Allahumma ij'al Qur'ana la fid dunya qarina. Ya Allah jadikan Al-Qur'an di dunia ini sebagai teman dekat. Teman sing dekat. Bahkan nek saged malah napa? Nek saged Qur'an iku dadekno bojomu gitu loh. Dadekno pacarmu. Terus bojomu sing asih donya iki nomor 2 gitu. Bojoku sing nomor 1 Al-Qur'an. Selalu rindu, selalu tahu jawab seperti itu nggih. Sampai seperti itu nggih, Al-Qur'an jadikan seperti itu. Niki Al-Qur'an. Wa fil qabri munisa. Lanten kubur niki dadi apa? Akan menjadi penghibur nanti. Jadi Qur'an iku mang bukteke sesuk bab bukteke ya. Sing tak bukteke sinten niki? Ketika jenengan diparangi Israel, nggih. Niki ten keterangan ngoten niki. Parangi Israel niki niku ajeng jabut nyawa niku, nggih niku. Niku pun nonton wong ganteng, bagus niku sandinge niku. Nah, seperti itu. Sampai Israel niku wah kok ngerisi rada ndono kowe ngono. Mboten, kula tetep dampingi. Wis sapa kowe? Kula Quran yang kadiwaos donya itu lho. Dadi dampingi ten mriku gitu lho. Cara itu bahasa mungkin ya, cara apa? Gandeng kancane jenengan to Quran niku. Pengen Israel le jabut aja banter-banter. Alon-alon wae kancaku paling seperti itu. Nah, seperti itu. Nah, ini mungkin sudah mulai berperan niku ketika panjenengan mau dicabut nyawane niku. Belum nanti di akhirat niku napa seperti itu juga nggih. Ketika napa niku malaikat mungkar nakir mara niku napa niku pun dikelilingi kalih Al-Qur'an sing jenengan waos ten donya niku wau nggih. Kemuliaan sudah mulai di Quran niku, sudah di kuburan niku dadi penghibur jenengan sing dadi sesuk itu napa hibur jenengan dadi kancane jenengan ten kuburan niku nggih. Dan ten akhirat niku dadi syafaat. Al-Qur'an musyafa. Al-Qur'anu syafi'un musyafa. Quran itu syafaat. Dadi syafaat. Yang syafaatnya itu ditompo kalih Gusti Allah. Wa ma hilu musaddaq, dan pengaduannya diterima oleh Allah.
Dadi Quran iso ngadu, Pak dilalai panjenengan ora slamet dilalai misale nggih. Terus niku panjenengan niku dilalai bijine rapote welek, waduh. Walaupun iman Islam ibadah saya tapi kok maksiate rada akeh niki. Nah iki tetep neraka iki kacek walaupun min kacek bijine siji berarti. Kurang sithik jane mlebu swarga iki. Kadang iki nek hal-hal sing sithik-sithik insyaallah iso ditulungi berarti sudah. Entuk apa? Entuk apa jenenge? Pokoknya untuk pitulung insyaallah nanti ya. Setelah itu mau digiring oleh malaikat ya, digiring ke neraka akhirnya pun. Ketika mau digiring oleh neraka malaikat niku, malaikat wis apa? Quran yang dibaca dulu di dunia. Dicekeli sikile niku, nggih, calon penghuni neraka niku wau. Kula mboten ikhlas, kula mboten napa ridho. Nek si fulan bin fulan iki cemplungin neraka mboten ridho kula. Itu. Waduh, kok angel iki, piye iki? Repot iki gitu. Langsung sowan Gusti Allah malaikatipun. Ya Allah niku pripun iki kula digondeli atala ben catetane neraka niki. Akhir seperti itu ya. Akhirnya apa? Ternyata Al-Qur'an yang tadi niku matur kali Gusti Allah seperti itu sebagai syafaat yang apa? Wa mahilul musaddaq yang pengaduannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kepengen nyelamet ke ya Allah, saya kalamu ya Allah, maka Allah pun rahmatna Allah pun temurun datang orang tersebut dan akhirnya yang tersebut dimasukkan dalam surganya Allah Subhanahu wa taala jalanan Al-Qur'an nggih. Pamela monggo nggih, jangan tinggalkan Al-Qur'an insyaallah nggih. Al-Qur'an senantiasa ada di hati kula panjenengan sami insyaallah nggih. Insyaallah niku insyaallah nek gelem napa termasukipun niku wau Al-Qur'an dapat fadilah keutamaan bagi pembacanya. Insyaallah nanti napa sing maca Al-Qur'an itu akan dapat kemuliaan di yaumul kiamah dengan syafaatnya Al-Qur'anul Karim. Amin ya rabbal alamin. Nggih kata sangat fadilah keutamaan pun yang dereng sampaikan mungkin nggih. Insyaallah tapi niku sebagian besar daripada fadilah keutamaan pun. Yang terpenting adalah mugi-mugi kita sedaya nggih wonten ing donya niki jangan sampai nggih kita niku jauh daripada Al-Qur'an. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan hidayah datang diri kula panjenengan sami, datang keluarga kula panjenengan sami. Insyaallah kecintaan mahabbah datang Al-Qur'anul Karim dan mugi-mugi pinaringan Ramadan menika sedaya khilaf dosa kula panjenengan sami dipun ampunten datang Allah Subhanahu wa taala. Tak terkecuali keluar dari Ramadan ini kita menjadi orang-orang yang la'allakum tattaqun. Amin ya rabbal alamin. Pinaringan sehat, pinaringan waras, pinaringan berkah sedoyonipun, berkah rezekinipun, berkah umuripun, berkah kesehatanipun, berkah keluarganipun, berkah dzurriyyahipun, berkah ilmunipun. Insyaallah kita pinanggih malih insyaallah datang Ramadan ingkang badhe datang. Amin ya rabbal alamin. Kathah hilangipun pangapunten estu angel kawula matur estu awal akhir pangapunten kula akhiri. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa penutup. Penutup Pak Ayah sinten? Pak Ayah sinten? Kalau kita tutup A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma iftahna 'ala abwabil khair wa abwabil barakah wa abwabin ni'mah was salamah. Allahumma 'afina min kulli bala'in dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa syiyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tasbihana wa tahlilana ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna fi hadhihi al-laylatil syahri syarifah al-mubarakah minas suhada'i maqbulin wa la taj'alna minal asqiya'i mardudin. Allahumma aslih qulubana wa azil ghuyubana وتولنا بالحسنى واسمع لنا في الآخرة والأولى وارزقنا طاعتك ما أبقيتنا. اللهم يسر لنا اليسر وجنبنا العسر يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا علما نافعا كما أعطيت علماءنا. اللهم إنا نسألك الهداية والرحمة والمغفرة والبركة والسكينة يا أرحم الراحمين. اجعل أولادنا وذريتنا وتلاميذنا وأهل بيتنا من أهل القرآن يا الله، من أهل القرآن يا الله، من أهل القرآن يا الله، من أهل العمل يا الله، من أهل العمل، من أهل العلم يا أرحم الراحمين. سلامة وعافية يا الله، من أهل الصبر وأهل الشكر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله اجعل هذه المجلس مجلس بركة ودعوتنا في هذه دعوة ميمونة مستجابة تغفر بها ذنوبنا وتستر بها عيوبنا وتنجينا ببركاتها ببركة هذه شهر رمضان يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. لهم الفاتحة.